Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala kulli hal. Wa ala alihi wa ashabihi ashabil karamati wal kamal. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, jami'il ulama'il amilin, wabil khusus Romo Kiai Haji Halimi Sulaiman beserta ibu selaku pengasuh Pondok Pesantren Putri Al-Ma'rifah Darun Najah. Al-Mukarram Romo Kiai Haji Nurul Huda Jazuli beserta ibu dari kota Kediri. Yang kami hormati Bapak Bupati Trenggalek beserta staf-stafnya, segenap Dewan Masyayikh Pondok Pesantren Putri Al-Ma'rifah Darun Najah, tamu undangan, wali santri, hadirin hadirat yang berbahagia. Puji syukur marilah kita haturkan kehadirat Allah Rabbul Jalil dengan wasilah ucapan Alhamdulillahirabbil alamin atas limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya kepada kita, sehingga kita dapat bermuajahah fi hadhil haflah dalam keadaan sehat wal afiah. Semoga pertemuan malam ini benar-benar mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala, yang kemudian membawa barokah, manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Untayan sholawat beserta salam semoga tetap tersanjungkan keharibaan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita melewati jalan gelap menuju jalan terang, yakni dinul Islam, dan semoga kita tergolong umat yang selalu mendapat syafaatnya fi yaumil qiyamah. Allahumma amin. Hadirin yang kami hormati, di sini kami sebagai pembawa acara dalam rangka haflatut tasyakur ala titami alfiyah ibni Malik wa khatamil Qur'anil Karim bil ghaib wa bin nazar, serta wisuda purna siswa Taman Kanak-kanak Taman Pendidikan Al-Quran Al-Ma'rifah Darun Najah. Maka dengan resmi acara malam ini dimulai. Marilah acara pada malam hari ini kita buka dengan pembacaan umul kitab, dengan harapan agar acara pada malam hari ini berjalan dengan lancar sesuai yang telah direncanakan. Liridhoillah wa bi syafaati Rasulillah wa bi karamati auliyaillah radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. Memasuki acara selanjutnya, sejenak kita dengarkan bersama lantunan Gema Wahyu Ilahi yang akan dibacakan oleh Uhtina Zulfaida Zulia. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba'a Ibrahim ali abihi wa qaumihi ma ta'budun. فنظل لها عاكفين
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يهدين صدق الله العظيم wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menuju acara yang ketiga, sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama, sambutan wakil dari segenap wali santri. Kepada Bapak Mahfud Ali, kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Rama Yai pengasuh Pondok Pesantren Darun Najah saha ibu ingkang kula hormati ugi ingkang kula mulyakaken lan sedaya segenap pembantunipun. Dumateng panjenenganipun Rama Yai Nurul Huda pengasuh Pondok Pesantren Pelosok Kediri ingkang kula hormati lan ugi ingkang kula mulyakaken. Bapak Bupati Trenggalek saha setapipun ingkang kula hormati lan ingkang kula mulyakaken. Bapak-bapak, ibu-ibu, wali murid santri Pondok Pesantren Darun Najah Kelutan Trenggalek ingkang kula hormati. Selaku wakil wali murid ingkang pertama ingkang kula aturaken sadangunipun anak-anak kula tholabul ilmi wonten Pondok Pesantren mriki mulai awal sampai akhir mangke saking ilmu disiplin ilmu menapa kemawon, khususipun anak-anak kula ingkang terakhir diwisuda 8 niku anak kula termasuk di dalamnya. Kula selaku wakil wali murid mbok bilih anak-anak kula wonten kesalahan, kekeliruan, kelepatan napa kemawon ingkang dipun tindakaken anak-anak kula selaku wakil wali murid nyuwun pangapunten dumateng Rama Yai saha Ibu Nyai ingkang sak kathah-kathahipun. Arpa kaya ngapa Pak Yai kali Bu Nyai, anak-anak kula wonten mriki mbuh salah kaya ngapa kemawon kula nyuwun ridhanipun. Kranten tanpa ridhanipun Rama Yai saha Bu Nyai kula kinten sekedhik sanget manfaatipun ilmu ingkang dipun miliki anak-anak kula. Pramila sepindah malih kula nyuwun ridhanipun. Sekedhik cerita kangge anak-anak kula, nyuwun sewu Pak Yai kula badhe cerita teng anak-anak kula, khususnya anak kula Lailatul Fana. Sekitar tahun 1975 santri Blok Agung iki sekitar 2000 kakung putri. Di antara santri niku enek bocah jenenge Abdul Qadir. Bocah yang ganteng banget. Pinter banget. Kayak sugih. Kula niki sing gawe tukang masuh kalih menatu. Nanging pintere limpate akale atine gremeng. Suatu saat Mas Abdul Qadir dalam Pekalongan niku. Suatu saat Mas Abdul Qadir gremeng, Pak Mahfud, Mbah Yai syafaat ki nek maca Fatihah gak teteh.
lan sapi tunggalane kula tuturi Mas, awake dhewe ning kene iki ngudi ilmu, nek ora oleh ridane guru awake dhewe gak oleh apa-apa, mulih dadi kere. Kula sapi tunggalane liya dina ngono neh akhiripun Mas Abdul Qadir kuwi mulih tanpa pamit, bolos ora pamit karo pengurus napa wali sowan kalih Rama Yai. Sekitar tahun 1992 kula endangi mriko. Jebulane Mas Abdul Qadir ki wis ora sembahyang. Keluargane berantakan, ekonomi ini acak-acakan. Pas niku kula endangi adol es lilin dipikul niku, inting-inting niku. Mas, sampean saiki kok kaya ngene. Nalika mbiyen tak eling kek gak trimo. Gaene gremeng atine. Ning pondok pesantren ngrasani pate kaya Rama Yai. Iki akibat daripada gremeng atine. Pramila adik-adik, utahe bapak-bapak, ibu-ibu lan para sami, monggo ati kita tata ingkang saestu. Kita syukuri bil lisan, bil jinan, bil aqdo, bil amal. Golek ridane iku angele masalah. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu lan sami, akhir zaman wong golek ilmu ki golek sing menak-menak wae. Mangke dumateng panjenenganipun Bapak Nurul Huda Kranten wonten daerah ngen kula niki kathah wong golek ilmu ki golek sing penak-penak mawon. Anake wong NU sekolah ora nyanggone madrasah diniyah, ora nyanggone pondok pesantren, tapi nyanggone sekolah liya. Akhire salate amburadul, termasuk niki gara-gara putrane ora diawasi kerep dolanan HP. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu, putra-putranipun dipun awasi menawi dolanan HP. HP niku ngapusi maksiat napa malih nonton TV. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu, pingasami sepindah malih sedaya kekirangane anak-anak kula wonten dalem mriki, sadangunipun wonten mriki kula nyuwun pangapunten lan nyuwun ridhanipun Rama Yai saha Ibu Nyai. Sepindah malih dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, kula nyuwun Fatihah sepindah kemawon kula tujuaken dhateng Rama Yai saha Ibu Nyai. Mugi-mugi Rama Yai saha Ibu Nyai dipun paring kegiatan iman, kesehatan lahir batin sehingga saged menunaikan kewajiban mulang putra-putranipun sehingga akhir zaman. Al-Fatihah. Akhiripun mbok bilih atur kula wonten ingkang saru lan kasar kranten Ponorogo niki nggih kasar. Pramila sepindah malih papangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Sambutan yang kedua, sambutan Bapak Bupati Trenggalek. Kepada Bapak Bupati Trenggalek kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih Ibu nggih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirina wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada biyadihi illa yaumiddin. Amma ba'd. Para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang tuhu kinurmatan, wabil khusus dumateng Romo Kiai Haji Halimi Sulaiman beserta Ibu Nyai yang saya hormati segenap panitia, Bapak Ibu wali santri, hadirin sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Sekali lagi marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Ilahi Robbi Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya hanya karena perkenan, izin dan ridho Allah semata pada malam hari ini kita bisa hadir di Pondok Pesantren Putri Al-Ma'rifah Darul Najah dalam rangka haflah akhirus sana Kataman Alfiyah Ibnu Malik Al-Quran bin Nahdor bil Qaib dan wisuda TKQ dan TPQ. Sekali lagi marilah kenikmatan ini benar-benar kita syukuri. Salawat juga salam monggo tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita, panutan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi menjalankan nglampahaken sedaya amalanipun pitedahipun kula panjenengan mangke ing titiwanjenipun pikantuk syafaat saking piyambakipun Rasulullah lan dipun golongaken dados umatipun ingkang husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Kesejahteraan juga keselamatan semoga tercurahkan kepada sahabat-sahabat beliau, keluarga beliau, kepada seluruh umat manusia yang tetap taat menggenggam iman Islam sampai hari kiamat nanti. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, tadi kita saksikan dua siswi, dua anak kita, santri murid dari sekolah ini, pidato dalam dua bahasa, bahasa Arab dan bahasa Inggris. Kalau bahasa Arabnya saya mek pucuk-pucuk lan ngiro-ngiro, tapi nek bahasa Inggris sedikit saya mengerti. Bahwa tadi disampaikan begitu pentingnya ilmu. Ilmu ini membuat manusia akan menjadi manusia terbaik, dan juga agama menjadikan manusia menjadi manusia terbaik. Dua-duanya harus ditempuh. Begitu tadi yang disampaikan. Dan kelebihan manusia adalah mau belajar menggunakan akalnya. Kalau kita tidak mau menggunakan akal kita, nggak ada bedanya dengan binatang tadi. Seperti itu yang disampaikan. Subhanallah, begitu fasih. Seandainya generasi muslim itu seperti ini, di era globalisasi yang sudah semakin tidak karu-karuan dan bahkan mengkhawatirkan ini, kita tidak perlu khawatir kalau anak-anak kita mencapai dua hal tadi, ilmu dan agama, dalam bahasa Arab, bahasa Inggris. Terus tadi saya membayangkan seandainya juga suatu saat dalam bahasa Cina, terus nanti dakwah di negeri Cina sana, Cina daratan meniko, RRT meniko, pendudukipun 1,3 miliar 1.300 juta. Niku sing Cina daratan, belum Cina Taiwan, belum Cina-Cina yang bersebar di seluruh Indonesia ini. Yang saya mbok pilih suatu saat meniko, mana kalau generasi muslim juga belajar bahasa penduduk yang terbesar di dunia itu, terus kita Islamkan. Di Cina itu ada masjid bagus, saya pernah janji, masjidnya dibangun oleh pemerintah, jumlahnya jauh cukup banyak di Cina, tidak kurang 30 juta, tapi karena penduduknya 1,3 miliar jadi kelihatan sedikit.
mudah-mudahan suatu saat anak-anak kita, generasi muda kita, generasi Islam kita nih berdakwah dengan bahasa Mandarin sehingga mengislamkan manusia yang terbesar di dunia ini. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, saya salut sekarang ini di sekolah umum pendidikan budi pekerti sudah tidak ada, sehingga kondisi generasi muda kita seperti yang kita lihat, saksikan bersama-sama, baik keseharian di daerah kita melalui media TV maupun koran. Masya Allah, mudah-mudahan kebangkitan Islam ke depan juga diteruskan, dimulai dari pondok ini yang telah terbukti tadi mencetak dua anak kita yang masih belia, sudah begitu fasih baik menyampaikan pendapatnya dalam dua bahasa yang bukan bahasa kita, namun bahasa induk agama kita, bahasa Arab dan bahasa internasional, bahasa Inggris. Mudah-mudahan sekali lagi bahasa-bahasa yang lain perlu dipertimbangkan, karena di dunia ini terdiri dari bermacam-macam bangsa dan bahasa, sehingga kita betul-betul kehadiran Islam Indonesia di dunia ini betul-betul bisa mewarnai bahwa agama Islam bukan agama seperti yang selama ini ditudingkan kepada kita. Demikian Bapak Ibu sekalian, sekali lagi mudah-mudahan silaturahim kita pada malam hari ini bisa membawa manfaat kita semuanya, membagi bekal kita, meningkatkan iman Islam kita, sehingga perjalanan hidup yang tidak lama di dunia ini, jalan kita benar-benar jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Hadirin yang kami hormati, kini tibalah saat yang kita nantikan, yakni Mauidhah Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Romo Kiai Haji Nurul Huda Jazuli, dan dimohon doanya sekalian. Dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Nurul Huda Jazuli kawula haturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah man istafahu wa jitabahu linnubuwati wa risalah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Ingkang kula mulyakaken Bapak Bupati, sedaya pembantu ingkang berkenan hadir, para kiai ingkang samorawuh, ingkang kula mulyakaken para wali murid, wali santri, para tamu undangan, anak-anakku, santri-santri putra maupun putri, sedaya ingkang berkenan hadir. Alhamdulillah, dalu menika kula saged ngurmati wontenipun acara ing pondok pesantren menika. Mugi-mugi pertemuan kula panjenengan merupakan silaturahim ingkang dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Atibil kalam, afsis salam, silil arham, sholli bil laili wan nasu niyam, summat hulil jannah bisalam. Mekaten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikake, kowe omong sing apik, nyebarno salam,
nepungono sanak-sanak kadang nek bengi gelemo salat nalika wong-wong do sare do turu, nek wis ngono kowe kari mlebu swarga. Mugi-mugi kula panjenengan nggih saged mlebet swarga. Para rawuh, nembe kita mirengaken dawuh-dawuh ingkang sangat sae saking panjenenganipun Bapak Bupati Trenggalek. Alhamdulillah kula panjenengan dipimpin seorang bupati yang baik, perhatian lan ngemong datang masyarakat dengan adil dan bijaksana, khususipun tata lahir remen kalian para kiai. Mugi-mugi Pak Bupati diparingana wilujeng donya lan wonten ing akhirat, amin ya rabbal alamin. Para rawuh, bagaimanapun Pak Bupati niku raja utawi ratu wonten daerah, dados gampilipun kalau Pak Bupatinya baik, insya Allah rakyatnya baik, ngeten. Kalau Pak Bupatinya kurang baik, rakyatnya otomatis derek kirang sae. Tapi alhamdulillah Pak Bupati sae. Tapi estune sae botene pejabat raja lan ratu niku tergantung rakyat. Kalau rakyatnya dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, niki dawuh Gusti Allah piyambak. Rakyat badhe dipun paringi raja utawi penguwasa utawi pejabat ingkang sae. Wonten setunggaling hadis qudsi ingkang umumipun ngaten. Qulubul muluk biadi. Atine para raja sing nyekel aku. Faman ata'ani ja'altuhum alaihi rahmah. Sing sapa wonge taat nang aku Allah Subhanahu wa taala, ratu, pejabat, penguwasa iki dadi rahmah. Wa man asani ja'altuhum alaihi niqmah. Sing sapa wonge maksiat yang aku, pejabat, ratu, raja, penguwasa menika dadi bala, dadi bendune Gusti Allah, dadi patrapane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terusipun dawuh fala taswalu qulubakum bisabil muluk. Kowe ora usah ruwet mikirne lemu arep ngelek-ngelek penguwasa, raja utawa pejabat. Walakin tubu ilayya. Tapi kowe kabeh tobat nyang aku Allah Subhanahu wa taala. Nek kowe gelem tobat, wa'atifhum alaikum. Pejabat iki nyang rakyat memiliki sifat belas kasih. Kaya nyang putra-putra piyambak, kaya nyang wayah-wayah piyambak. Menika menawi kita purun wangsul dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dados intine sikap daripada masyarakat, rakyat itu sangat menentukan baik buruknya pejabat. Kalau rakyat baik, insya Allah pejabat baik. Kulo yakin rakyat galek niki termasuk rakyat ingkang sae. Pondok pesantren kathah niki, pondok kelutan niki pondok yang hakikatnya di tengah-tengah kota. Nggih sae milai rumiyin ngantos sak mangkin, milai muassis panjenenganipun Rama Kyai Bastomi ngantos sak mangkin, para putra, para penerus saking panjenengane Simbah Kyai Bastomi. Alhamdulillah, mugi-mugi pondok niki saged berkesinambungan, saged langsung saged memproduk utawi menghasilkan santri-santri ingkang alim,
santri-santri ingkang ilmiah, amaliyah ilmiah, lan kala wau kula mireng wonten lare ingkang pun wisuda anggenipun tahfidz Al-Qur'an. Mugi-mugi lari-lari kala wau sedaya dadosa pemimpin-pemimpin Islam masa depan ingkang tangguh. Allahumma amin. Mergi pancen Islam menika butuh pemimpin sing tangguh, sing kuat, sing bijaksana, sing ngerti karo kondisi lan situasi, sing mampu mempertahankan suatu faham lan akidah, artosipun memiliki idealisme inggih menika faham ahli sunnah wal jamaah, suatu faham yang kita warisi dari nenek moyang kita, para kiai-kiai kita, para ulama-ulama kita, termasuk ingkang kita warisi saking muassis Pondok Kelutan niki almarhum Simbah Kyai Bastomi. Jadi anak-anakku yang barusan diwisuda, anak-anakku yang mungkin mengadakan khataman malam ini, kamu harus sadar walaupun kamu masih sekecil itu, masih seperti itu, kamu adalah pemimpin-pemimpin Islam masa depan. Allahumma amin. Maka bersiap-siaplah Anda semuanya. Ta'allamul ilma qabla raf'i wa raf'uhu zahabu ahlihi fa inna ahadakum la yadri mata yahtaju ilaihi aw mata yuhtaju ilaihi. Artosipun kowe ngaji yo sadurunge ilmu ki ilang, sebab ilmu ki bakale sangka donya ki ilang. Ingkang dipun maksudaken ilmu inggih menika ilmu an-nafi', ilmu agama gampangane. Iki akhire sangka donya ki bakal ilang. Ilange kelawan ilange wong sing duwe ilmu, yakni para kiai-kiai, para ulama. Kowe ora ana sing ngerti kapan butuh ilmu, kapan dibutuhake kanggo ilmu. Santri-santri semono uga saiki urung ngerti kapan dhek butuh, kapan dhek dibutuhke. Mila saeng menika ayo ngaji sing saestu. Kalau memang kamu nanti menjadi kiai masa depan, otomatis sekarang bahannya sudah banyak, dicari, dikumpulkan, ditabung. Nah, nanti pada saatnya tinggal kita istilahnya betok tabungan, tinggal mengambil apa yang telah kita tabung itu. Kalau wau wonten sing diwisuda khatam Al-Qur'an bil ghaib, alhamdulillah. Alhamdulillah pancen Al-Qur'an niki kitab yang sangat istimewa. Sedaya kitab-kitab samawi menika dipun ringkes, istilahnya di minimisit di dalam Al-Qur'an. Kitab napa mawon sedaya niki sampun terkandung di dalam Al-Qur'an. Jadi Qur'an itu sangat luar biasa. Tetapi Al-Qur'an itu bisa dihafal. Satu-satunya kitab yang sekian banyaknya samawi yang bisa dihafal adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an saja. Dan Al-Qur'an itu adalah sumber dari istilahnya segala sumber. Cuma nyuwun sewu, perlu kiranya diingatkan mereka-mereka yang telah hafal Al-Qur'an, ojo pisan-pisan sembrono. Artine ojo nyok lali karo Al-Qur'an, ojo sok ora didres Al-Qur'an iku, sebab Al-Qur'an dingendikane Kanjeng Nabi, masalu sahibil Qur'an kamasali sahibil ibilil muaqqalah. Perumpamaane wong sing hafal Qur'an iki kaya dene wong sing duwe unta. Ya, in aqalaha amsak wa in atlaqaha zahabat. Nek ditali didadung ya panggah duwe unta, tapi nek diculne ya ilang. Unta menika setunggaling kewan tunggangan ingkang antik. Nek mlaku ya tidak secepet jaran, tidak sekesit kuda,
nanging blenes temek istiqomah mlakune roh-roh adoh. Mila zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tindak saking Mekah datang Madinah dengan unta. Tiang-tiang haji cara kina saking Mekah datang Madinah, Madinah Mekah pulang pergi dengan unta. Karena jalannya istiqomah. Mila saya menika istiqomah itu wah luar biasa khasiatnya. Tiang ngapalaken Quran mboten usah terlalu kesusu, sing istiqomah rong ayat roh dol khatam kabeh dengan kualitas yang sangat baik, mergo gak kesusu. Ngeten istiqomah. Unta iki mlakune ya istiqomah. Dados para rawuh ingkang kula mulyakaken, Al-Qur'an kitab samawi yang luar biasa. Kitab yang multidimensi, multikonflik. Dados menawi kita mados menapa mawon teng Qur'an iku hakikate wonten. Cuma Al-Qur'an tidak bisa ditafsirkan semaunya dengan pendapat mufassir. Al-Quran itu yang bisa menafsirkan adalah hanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena apa? Karena memang asbabun nuzulnya itu liwat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau ada orang yang mentafsirkan Al-Quran sesuai dengan pendapatnya, dengan akalnya, maka sebenarnya itu tidak boleh. Jadi harus tahu apa ini sabab musababnya, ada ayat seperti ini, kemudian apa maksudnya. Nah, baru kalau kita sudah mengerti seperti itu, kita bisa mentafsirkan Al-Quran. Wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai' wa hudan wa rahmatan wa busyra lil muslimin. Al-Quran itu memang segala di situ ada. Ma farratna fil kitabi min syai'. Tidak ada yang kurang di dalam Al-Quran. Cuma itu pun hanya bagi mereka-mereka yang bisa memahami Al-Quran. Milo mboten cekap kita ngaos Quran hanya kita hafalkan saja kemudian kita puas. Kita harus bisa mengartikan Al-Quran, memahami Al-Quran. Ini sangat penting. Soalnya inti daripada diturunkannya Al-Quran lihat dabbaru, supaya kita bisa tadabbur, angan-angan ini apa maksudnya. Mila nyuwun sewu, pada satu ketika Kanjeng Nabi dipun suwuni preso kalian setunggaling sahabat, nalika Kanjeng Nabi ngendikaaken nekani majelis ilmiah iku luwih apik tinimbang besuk 1000 wong sing sakit, nekani janazahe 1000 wong sing sedo. Lajeng wonten sahabat matur, Gusti, menapa inggih langkung sae tinimbang maos Al-Qur'an? Menapa langkung sae tinimbang maos Al-Qur'an? Kanjeng Nabi secara diplomatis menjawab, wa hal yanfa'ul Qur'anu illa bil ilmi. Lah apa Al-Qur'an iku iso manfaat nek gak enek ilmu. Lah di sini nih, ini pentingnya kita punya ilmu. Jadi setelah kita tuh misalnya menghafal Al-Quran, kita harus mencari ilmu supaya hafalan kita itu ada manfaatnya. Sebab kalau hanya hafal saja tanpa kita mengerti maksud-maksud Al-Quran, tentu itu kurang afdal. Kurang afdal. Tetapi yakinilah bahwa khairukum man ta'allamal Qur'ana man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Orang yang terbaik daripada kamu itu adalah orang-orang yang belajar Al-Qur'an kemudian mengajarkan Al-Qur'an. Belajar dan mengajar di sini tidak sekedar untuk belajar membaca, tidak. Belajar mengajar memahami Al-Qur'an. Al-Qur'an itu begini. Alangkah lazatnya, alangkah senangnya orang yang membaca Al-Quran sementara mereka bisa memahami apa maksud daripada Al-Quran itu. Baru di sini ini tampak manis dan madunya Al-Quran. Wis hafal
kadek ngerti maksudnya pisan. Dan tidak pernah lepas daripada al-mushaf, sebab qiraatul Quran bin nazar itu pun termasuk ibadah yang juga penting sekali. Karena walaupun hanya kitab mushaf itu adalah kitab Al-Quran. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, memang kula panjenengan ngertos lari menawi sampun purun ngapalaken Al-Quran, berarti mereka itu seolah-olah ikrar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendarma baktikan seluruh hidupnya demi untuk Al-Quran. Di sini positifnya. Karena apa? Karena kalau wau kula matur panjenengan bahwa perumpamaan orang yang hafal Quran sama dengan orang yang punya unta, kalau dicencang tidak hilang, tapi kalau dilepas amblas. Nah ini juga begitu. Quran walaupun hafal kaya apa, tapi kok gak didres, katakanlah berapa minggu, berapa hari, pasti akan banyak yang hilang dan teder. Nah ini kalau sudah seperti itu, maka ini sangat bahaya. Man a'radu an dzikri fa innalahu ma'isyatan dongka. Barang siapa meninggalkan Al-Quran, dia akan mendapatkan kehidupan yang sulit. Ma'isyah dongka, hidup dan kehidupan yang sulit. Maka daripada itu, punya hafalan Al-Quran harus selalu dijaga dengan baik, dibaca, dikaji, dibuat untuk melakukan sembahyang. Jadi sembahyang yang dibaca hafalan Qurannya itu, dan seterusnya dan seterusnya. Insya Allah dengan demikian Al-Quran itu bisa ajek, bisa langgeng. Anak-anakku santri kelutan yang aku cintai, memang kula panjenengan kedah sadar kita ini hidup di zaman modern, zaman dimana kita mendengarkan pengajian, mendengarkan mauizah atau pitutur dari para kiai-kiai kita, seolah-olah kita itu sudah menjadi orang yang baik dan ya banyak diharapkan. Tetapi kalau kita sudah jauh dari pondok pesantren, kita sudah jauh dari para kiai, para ibu nyai, situasi itu berubah. Hal seperti itu terjadi secara lumrah. Ya, tapi tidak apalah, tidak apa. Hal itu wajar saja. Ini seperti apa yang pernah terjadi pada zaman sahabat. Yang ketemu dengan Abu Bakar, kemudian beliau matur, Abu Bakar, kula dados tiyang munafik. Abu Bakar, loh, piye maksudmu? Kula menika menawi ngaos wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi, sareng-sareng panjenengan, Sayyidina Umar dan lain sebagainya, seolah-olah kula menika swarga sampun celak. Tapi kula menawi sampun medal, lajeng kula panggih rakyat kula, anak kula, kanca-kanca kula, teng margi-margi panggih sinten-sinten, situasi menjadi berubah, seolah-olah sudah lupa dengan apa yang didhawuhkan oleh Kanjeng Nabi. Ha, ngaten niki rak munafik namine kula niki. Lajeng Abu Bakar dawuh, lho, aku ki yo ngono e. Aku iku nek wis ning ngarsane Kanjeng Nabi dawuh seolah-olah wis cedhek banget karo swarga. Tapi nek wis metu petuk bojoku, acarane lain. Nalika jek dingendikani Kanjeng Nabi seolah karo bojo barang ora butuh. Lho, ning bareng metu adoh karo Kanjeng Nabi kok malah lain situasinya. Petuk anake, petuk kae berubah. Lah saiki piye penake? Wih wangsul mawon sowan Kanjeng Nabi. Akhirnya runtung-runtung wong loro, Abu Bakar kalian tiang kala wau sowan Kanjeng Nabi, matur persis menapa anggenipun matur tiang dhateng Abu Bakar. Lajeng Abu Bakar ugi matur, kula ngingaten menika Gusti. Jawabe Kanjeng Nabi pripun? Loh, andai kata kowe di luar tempat pengajianku, di luar dalemku, di luar masjidku, kaya nalika ijik awuraku, kaya nalika ijik ana masjid, la safahatkumul malaikah. Niscaya kowe ning dalan-dalan iki dijak salaman karo malaikah. Jadi kok upama santri ning jaba panggah dadi santri, kaya nalika ijik madhep Pak Yai,
neng dalane dipapak malaikat-malaikat njaluk salaman. Lah, inilah hebatnya. Ning yo dilalah kok yo ora kaya ngono. Lah sekarang begini, kalau Abu Bakar saja seperti itu, sahabat saja seperti itu, wong biasai kaya apa? Pasti asadu lelali. Asadu le berubah. Tapi asalkan kita begitu berubah kita kembali, begitu berubah kita taubah, begitu berubah kita istighfar, insya Allah jari Gusti Allah Ta'ala, selama kamu mau istighfar silakan, apapun yang kau perbuat aku akan berikan ampun. Pokok istighfar terus deh, istighfar ya tenanan. Mila mugi-mugi kula panjenengan ingkang sering-sering klentu, mugi-mugi pikantuk maghfirah saking Gusti Allah Ta'ala. Istighfar niku penting sangat. Sampai di mana pentingnya istighfar? Dipun ngendikaaken upama sak desa enek wong katakanlah 5 ngono ae sing istighfar iki gak usah akeh-akeh, sedina iki ping 20 ngene. Insyaallah desa ki aman. Dadi upama desa Kelutan iki enek wong 5 apa wong 10 gelem wiritan istighfar, ndak usah akeh-akeh, selawe, insyaallah Kelutan ki aman. Gak enek jenenge maling sepeda motor, gak enek insyaallah. Mungkin lali kira-kira. Wong-wong gak enek sing istighfar yang Gusti Allah Subhanahu wa taala, mergo wis rumoso tepak kabeh. Mergo wis rumoso ora perlu istighfar, gak tau nyuwun ngapura yang Gusti Allah taala. Padahal istighfar kelebihannya sangat luar biasa. Nah niki lho, mila nyuwun sewu para rawuh. Kula kadang-kadang niku ngangen-ngangen aku mbiyen zaman cek enek bapakku. Bapakku kapan mendung. Mun wudu, salat. Lajeng mubeng mawon, kados tiyang bingung. Dawuh, aku ku wedi lek mendung ini. Eling karo dosa-dosa sing akeh. Lah ternyata kula ngaos kitab Bukhari memang Kanjeng Nabi ki ya ngono. Dadi nek wis mendung perpet Kanjeng Nabi lenggah pinara. Dewi Aisyah nyuwun besok ing menapa Gusti panjenengan ngaten. Aku iku kuwatir nek Gusti Allah taala nurunke siksa. Padahal aku cek sugeng. Menika Kanjeng Nabi. Mila kula panjenengan Bapak Ibu nek dong waktu-waktu angin dan lain sebagainya. Monggo enggal-enggal wudu nang jeding salat ben slamet. Menurut ramalan niki Pulau Jawa niki mangke di pertengahan 2010 mungkin akan terjadi nih badai El Nino. Niki merupakan musibah kangge kulan panjenengan yang akan mengancam produksi pertanian. Ya, monggo kita wangsul datang ingkang kula aturaken. Pada saat terjadi kelainan-kelainan, monggo sama wudu salat hajat dengan maksud mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semuanya. Niki penting sangat kita sadari seperti itu. Sing ahli maca Quran, sing ahli zikrul ghafilinan, sing ahli istighosah, mujahadah. Masing-masing mengamalkan apa yang mereka yakini. Awake dhewe gak usah muni ngene. Sakjane wiritan iki sing apik maca apa? Kabeh wiritan ki apik. Tergantung kowe, mana yang kamu yakini. Padha karo selawat sing apik apa? Kabeh selawat ki apik, gak enek sing elek. Kari kowe milih sing dawa apa sing cendhek. Sakarepe sampean sing penting maca selawat. Kadang-kadang ruwet takon sing apik apa ning panggara maca. Biasane ngoten. Wah, iki gak tepak sing apik iki selawat iki. Ning dhek ya gak maca selawat. Lah, padahal maca selawat ya penting. Maca selawat iku ya membawa keselamatan. Sebab iku ndongake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis apik luar biasa didongake. Men apa? Men amber awake dhewe kamberan kabeh. Mergo Kanjeng Nabi ya dawuh, "Man shalla alaiya sallallahu alaihi wasallam." Sing sapa wong esuk, "Man shalla alaiya sholatan wahidatan sallallahu alaihi wasallam." Sing sapa wong maca selawat yang aku sepisan ae, Gusti Allah Ta'ala bakal balas 10 kali.
awake dhewe mau cendek-cendekan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad untuk itu kita sudah mendapat balasan 10 kali. Jadi angsul-angsule Gusti Allah Ta'ala niku 10 kali. Itu selawat apa ya? Lho, sembarang selawat, sak senengmu wis. Enek sing takon, lah salat wahidiyah padha ae. Masih salat wahidiyah, nariyah dan lain-lain semuanya itu sama. Sing penting atimu ki mantep. Wis ora medang miring, kadek ra rumangsa apik dhewe. Lan penting. Mergo lek rumangsa apik dhewe ki jenenge ujub. Ujub utawa ijab tiyang niku nek merasa menjadi orang yang terbaik itu namanya ujub. Itu sangat berbahaya. Padha karo rembukan musyawarah. Tapi dia itu ijab birroi, merasa pendapatnya sudah super, paling benar. Orang nek gunane musyawarah. Seharusnya saling menghargai. Mungkin pendapat kamu yang lebih baik, mungkin kamu yang lebih baik, sementara pendapat saya itu salah. Kedawon ten ngaten niku, kalau tidak masing-masing cungkeng karo pendapat dhewe, donya niku saged kiamat. Mila jangan ada penyakit yang namanya ujub utawi ajab. Tunggali amar ma'ruf nahi mungkar niki wonten finise. Apa finisnya amar ma'ruf nahi mungkar? Hatta ra'aita suhan muta'a wa hawan muttaba'a wa i'jaba kulli dzi ra'yin bi ra'yihi. Sampai kowe iki roh cetil dituruti, cetile ati lho. Jane sing makne cetile ati dituruti, kedemenane dituruti. Lajeng wa i'jaba kulli dzi ra'yin bi ra'yihi. Setiap orang yang punya pendapat ijab dengan pendapatnya. Wah, kalau sudah seperti itu tidak perlu kamu memberikan amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, dan jadi ada finishnya. Pancen ujub ini barang yang penting. Terus masih santri merasa dirinya baik, di atas yang lain tidak baik. Tidak benar itu. Masih kiai ngoten, kiai rumangsa aku kiai tenan. Sampe ini kiai palsu, kiai imitasi misalnya ngoten. Merasa begitu itu juga tidak benar. Sebab awake dhewe gak ngerti, sing nilai Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kiai yang tidak terpandang, ora tahu diundang, mungkin itu yang lebih baik daripada kiai yang populer. Kiai yang sudah terkenal diundang ke sana kemari. Kuwi kan pandangannya menungso, ning sing penting kan pandangannya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, wangsul malih keberadaan pondok menika pancen sangat perlu lan penting. Sayang sak mangken niki pondok-pondok ni ketawis istilahnya rada-rada menurun, radi-radi surut dalam segi kuantitas. Karena menapa? Ya memang Indonesia itu adalah negara yang berkembang dan kelihatannya orang ini semakin modern di dalam masalah-masalah non agama, pandangannya semakin maju. Hanya sayangnya pandangan tentang Islam alama alaihi ahlus sunnah wal jamaah tampak mundur. Samangkin kata organisasi-organisasi yang membenci kiai-kiai, membenci santri, membenci pondok pesantren dengan pemahaman bahwa anak-anak ini nanti akan menjadi ganjalan dari perjuangan mereka. Terus kita menikah memang amrat berjuang samangkin ini. Jadi singkang menghadapi kita ini bukan hanya orang dari luar Islam, tapi orang-orang di dalam Islam itu sendiri banyak yang tidak menyenangi kita. Menganggap kita itu ketinggalan zaman, ortodok dan lain sebagainya. Nah ini, kula panjenengan kedah sadar ya memang kita ini memegang sesuatu yang sangat berat. Caranya ke dagangan mungkin dagangannya awake dhewe iki janjane wis rada lapuk. Dagangan sing wis bahasa Arabe bair. Bair menika artosipun ya wis ora patek laku lah istilahnya. Mungkin seperti itu. Tetapi memang ini semuanya sudah merupakan prediksi. Ramalan bedekane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sejak dulu. Jadi al-mutamassik bidinihi kaqabidil jamr. Orang yang berpegang agama dengan benar pada saat itu, pada zaman itu, zaman fitnah nek cara Kanjeng Nabi le Mas Tani, iki kaya wong nyekel wowo, laksana memegang bara api. Liyane wong pengen guwaki gak enek-enek. Pengen
ngeculki atau pengen melepas itu tidak ada lagi. Terus amrat sangat. Jadi kiai mau sama kini berat. Untung Pak siji loro tasih wonten kiai-kiai standar kiai saestu ni sik wonten sama kini. Nggih nyun sewu cara pondok-pondok sing salafiyah tenan ngaten iki tasih wonten kaya Lirboyo salafiyah, wonten Jawa Tengah tasih wonten Tegalrejo salafiyah, wonten Sarang salafiyah. Itu semuanya pondok-pondok standar. Oleh karena itu mudah-mudahan pondok-pondok seperti itu bertahan. Sebab kalau tidak, sementara pondok itu adalah pondok standar, nanti ibarat guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Jadi kalau sudah al-ma'ahid, ini loh, al-ma'ahid, al-kabirah itu berubah, yataghayyar bahasa Arabnya, tentu al-ma'ahid as-saghirah ini asyaddu taghayyuran. Jadi pondok-pondok yang kecil jauh lebih berubah. Maka daripada itu pondok seperti Ploso, seperti Lirboyo, seperti Tegalrejo, Sarang, kita harapkan untuk tidak berubah. Biarin apapun yang terjadi, tapi pondok kita pertahankan. Maksudnya apa? Agar supaya kalau ada orang bertanya, pondok salafi yang asli, yang mesti asli, ya, yang mesti 24 karat itu macam apa lah, kita tinggal tunjukin ini loh pondok salafi asli ini ila akhiri. Nah, kalau misalnya pondok-pondok tersebut berubah sesuai dengan keinginan manusianya, oh jangan tanya, hilang sudah yang namanya pondok pesantren salafi itu. Saya dari tahun 61 sudah bertanya kepada seorang kiai yang mempunyai pikiran maju, bagaimana kiai pondok menurut panjenengan? Ya kalau kiai-kiainya bisa menyesuaikan dengan keadaan dan lain sebagainya, dengan tuntutan zaman, pondok bisa bertahan. Kalau tidak, pondok akan berhenti, pondok akan mampus, pondok akan mati. Nah, kenyataannya padahal tahun 61, kenyataannya sampai sekarang pondok-pondok seperti Lirboyo, Ploso, alhamdulillah masih hidup dan masih ya cukuplah menurut pendapat saya begitu. Walaupun tidak seperti pondok-pondok yang modern. Memang sekarang kalau pondok itu modern disesuaikan dengan situasi pendidikan di luar pondok pesantren, ya memang segi kuantitas berkembang dengan baik, tapi dalam segi kualitas diniyahnya saya rasa sangat jauh berbeda dan tertinggal. Ini kenyataannya seperti itu. Sehingga kecintaan anak-anak santri kepada kitab-kitab kuning, nah inilah kecintaan santri kepada kitab-kitab kuning pada saat kiai itu ngaji seolah-olah lenyap sudah. Seperti di pondok-pondok, sudah lihat saja di Jawa Timur pun banyak, hampir semua pondok pesantren yang ada umumnya yang sudah dimasuki pendidikan formal, ngaji ini kitab kuning itu boleh dikatakan lah ya mutu wala yahya. Nah ini alhamdulillah kalau di Ploso misalnya, di Lirboyo, kiai ngaji kitab kuning, santri wah semuanya ikut dengan semangat, alhamdulillah. Nah kalau saya mengatakan begini bukan berarti saya tidak senang dengan pendidikan umum. Di Ploso itu sekarang ini ada yang namanya Pondok Queen Al-Falah. Anak-anak yang masih berusia sekolah di SMP, yang mungkin sekarang disebut ini kelas 7, kelas 8, kelas 9, di tingkat SMA, ngondok di situ. Oleh pondok itu disekolahkan, berangkat dengan kendaraan yang telah disiapkan dari pondok, nanti pulang kembali ke pondok. Jadi kalau sudah masuk ke pondok ya jadi santri lagi, ya sarungan lagi seperti saya begini. Waktu keluar dia ya sesuai dengan bacaan yang dihitungkan oleh sekolahnya, apakah itu SMP, SMA, sanawiyah dan lain sebagainya. Lah itu faedahnya apa? Banyak sekali. Karena apa? Di pondok tidak sekedar mencari kepintaran, tapi mencari tarbiyah, asuhan, lebih-lebih mencari keteladanan. So, sekarang krisis keteladanan itu sangat nyolok sekali.
Jadi tidak sekedar meminterkan anak menjadi anak yang pinter, tetapi anak ini memiliki suatu karakter sebagaimana yang dicontohkan oleh kiai dan para guru-gurunya yang khidmah di dalam pondok pesantren. Nah, itulah yang penting. Jadi melihat kiai, bagaimana kiai berjamaah, bagaimana kiai itu kalau ada tamu, bagaimana kiai itu istilahnya dengan bunyainya, dengan putra-putranya, ila akhiri, itu yang perlu dicontoh oleh para santri. Nyuwun sewu, kados niki panjenengane almarhum Mbah Kiai Bastomi punya pondok pesantren. Dari mana itu? Nah, mungkin jawabannya karena beliau tahu punya guru namanya Kiai Haji Ahmad Jazuli Al-Falah Ploso. Beliau seperti ini, beliau seperti ini, beliau seperti ini. Nah, kemudian dicontoh oleh Mbah Kiai Bastomi, akhirnya membuat pondok pesantren seperti yang kita lihat dan kita di situ ini. Ini yang perlu kita pahami. Ini akibat mungkin uswah hasanah. Uswah hasanah, Masya Allah. Jadi Kiai Bastomi, maaf saja, itu ta'asinya, yakni di dalam mengkopi apa yang telah dilakukan oleh Kiai Jazuli sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Begitu mendengar Kiai Jazuli gerah, langsung datang ke Plososowan sembari menangis, karena waktu itu saya tahu datangnya Mbah Kiai ini. Masya Allah, bersama-sama dengan Kiai Nahrawi, Nokromo, itu semuanya santri yang ta'asi, yang selalu mencermati hal ahwal dan menjadikannya sebagai uswah hasanah untuk masa depan. Ini loh hebatnya pondok pesantren. Dan perlu disadari, semua santri yang nanti keluar dari pondok pesantren, insya Allah siap untuk dikaryakan tanpa pamrih. Artinya, andai kata mereka dijadikan kiai, ditugaskan apa-apa, insya Allah tidak mengharapkan apa-apa. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini memang wataknya kiai seperti itu. Tidak ada yang namanya aku gelem jadi kiai nek dibayar. Sebab istilah dibayar itu saja menurut kamusnya santri tidak baik. Tidak baik. Sebab bahasa dibayar menurut istilah pondok pesantren hakikatnya itu sudah disebutkan di dalam kitab namanya kaum murtazakoh. Kalau sudah kaum murtazakoh begitu itu tentu tidak seperti santri-santri yang tulus dan ikhlas, yang siap bekerja di mana saja untuk siapa saja, yang penting demi memuliakan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katakanlah sebagai jihad fisabilillah. Jihad di sini jangan diartikan perang. Ngomongin jihad, berarti perang kaya yang dilakukan oleh kaum teroris. Tidak seperti itu. Kiai ini Pak Nyun Sewu anti teror, ya. Anti teror, anti diror. Lah, mengapa ada istilah ini ternyata mutakhorij pondok ini misalnya? Ya mungkin beginilah istilahnya. Wong pirang-pirang wong sing pengen jadi kiai ning sejatine dudu kiai. Ngaten kathah ngaten niku. Dados nek cara kitab istilahnya napa Pak? Mboten kiai tapi mutakayyi jenenge. Ngaten lho. Mutakayyi niku tegese macak dadi kiai ning dudu kiai. Nggih, haza mutakayyiun wa laisa bikayyin. Ngoten beda, Pak. Nggih, mutafa'il, mutakayyi niku. Itu sebenarnya kalau yang namanya kiai itu di mana-mana ya padha karo critane Wali Songo. Jadi mengembangkan Islam lewat dakwah. Jadi legal istilahnya, konstitusional. Memang santri pengen syariat Islam itu berjalan di Indonesia, tapi tidak mengancam kalau tidak dijalankan syariat Islam saya akan meledakkan. Oh, misalnya gereja-gereja. Tidak. Apa mana ngomongnya agama liya? Islam itu sangat menghargai orang lain. Sangat menghargai orang lain. Selama Islam tidak disakiti, Islam tidak akan menyakiti. Lakum dinukum waliyadin. Ini merupakan istilahnya kebijaksanaan di dalam Islam. Pun
sing paling apik niku nerokne niku Kanjeng Nabi kowe. Uswah paling hasanah, katakan sajalah uswah husna, itu sebenarnya adalah miliknya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam segala hal. Ojo sampai awake dhewe muni ngene kemudian dihukumi, woi Pak Yai pengecut, penakut. Oh Pak Yai kok ndak duwe ketegasan, Pak Yai kok ndak berani meledakkan bom misalnya. Jangan seperti itu. Kanjeng Nabi dilokno. Kanjeng Nabi pada saat menandatangani Sulh Hudaybiyah, ceritane piye, akhire piye. Wah, itu sangat penting dipelajari, dipahami oleh semua pihak. Kanjeng Nabi nalika badhe mlebet teng Mekah membawa bala bantuan yang sangat kuat. Kok sida mlebunya Mekah entek wae Mekah. Tapi Kanjeng Nabi gak nitih unta, Pak. Nitih unta badhe mlebet teng Mekah. Badhe umroh. Karena Kanjeng Nabi sampun nyupeno. La tadkhulunal masjidal harama aminin ila akhirih. Kanjeng Nabi sampun nyupeno ngaten, sampun dipun dawuhaken dhateng para sahabat. Lho, bareng budal tenan teko Mekah hanya kurang beberapa kilo. Unta niku lho, Pak. Ning untane Kanjeng Nabi sing namine Qaswa langsung niba kaya mogok. Wah, sahabat tandang-tandang nangekne unta. Jare Kanjeng Nabi ora sanggup tangekne. Iki ngono sing ngerim gajahe Raja Abroha. Kanjeng Nabi jawab, pun akhirnya mboten sida mlebu Mekah. Sebab apa? Kanjeng Nabi seolah-olah dereng mendapatkan izin saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya menciptakan perjanjian-perjanjian suluh. Nalika nulis suluh niku perdamaian, koeksistensi damai. Nalika niki bahasane cara sak mangkin ceasefire, gencatan senjata. Kanjeng Nabi nulis cara Jawane ngeten, ikilah perjanjian sing ditulis dening Muhammad bin Abdillah, Nabiullah wa Rasuluh. Nabi ini Allah, utusane Gusti Allah Ta'ala. Tiang-tiang Quraisy tidak mau menerima. Lek tulisanmu kaya ngene gak gelem aku ki ngerti kowe iki utusane Gusti Allah, kowe iki nabine Gusti Allah, kowe gak tak alang-alangi. Enek tak alang-alangi keyakinan aku kowe iki dudu Rasulullah, dudu Nabiullah. Iku kudu dibusek, nek gak usah ngangge janjian macam-macam. Niku tiang Quraisy keras ngoten niku. Kanjeng Nabi dawuh, endi sing muni Nabiullah Rasulullah buseken. Ali sing nulis Sayyidina Ali, Sayyidina Ali yang keras tiange. Iki buseken Ali, mboten Gusti. Kula mboten badhe busek asma panjenengan. Wallahi. Loh. Padahal Kanjeng Nabi sing perintah. Kanjeng Nabi sing perintah ditulak tegas-tegas mboten. Kula mboten badhe busek asma panjenengan demi Allah. Lajeng Kanjeng Nabi ndangu, endi to sing unine Nabiullah wa Rasuluhu ki ndi? Kanjeng Nabi kan buta huruf. Kanjeng Nabi niku mboten ahli tulis, mboten ahli baca, buta huruf gamane. Endi? Lajeng dipun tedai. Niki dibusek dhewe karo Kanjeng Nabi. Wah, Sayyidina Umar langsung lematur. Gusti, awake dhewe ini kan hak. Tiang-tiang Quraisy, tiang-tiang kafir ini kan tiang batal. Kok awake dhewe ngalah karo wong batal? Panjenengan kan sampun nyupeno, panjenengan sampun dipun janji kalian Allah Ta'ala. La tadkhulunal masjidal harama aminina ila akhirih. Kenging menapa kok panjenengan ngawon? Wis to, gak usah rame-rame. Senajan Gusti Allah wis dawuh ngono, lak ra dawuhke to, tanggal semene, bulan semene, tahun semene. Mboten lah iya. Ning pasti kowe rasa ragu-ragu. Awake dhewe pasti dalam keadaan aman mlebu tanah haram. Mlebu Masjidil Haram, mlebu Ka'bah. Kanjeng Nabi ngoten. Pun gonten Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ngamuk dhewe-dhewe pokoke. Akhire bar nyane Kanjeng Nabi nyane Abu Bakar. Pertanyaane sami. Jawabe Abu Bakar nggih sami. Panjenengan Abu Bakar ini sahabat yang paling ampuh. Ketoke lemah tapi bijaksana. Nggih persis jawabe Kanjeng Nabi. Akhir sedaya wangsul.
Pun. Nah, inilah yang harus kita contoh. Dadi ora kok awake dhewe iki lek ngalah ngene iki berarti mrino mboten. Mboten. Tetap kita dakwah secara benar. Mbok menawa bareng karo taufik hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora usah ngangge gontok-gontokan kekerasan, apalagi di Indonesia yang sekarang sudah menjadi negara demokrasi. Hanya kadang-kadang demokrasinya kebablasan. Kadang-kadang. Tapi ya namanya demokrasi baru, kita memahami semuanya itu. Insya Allah mangke lambat laun Indonesia selesai. Kita dongo sembari berjuang dakwah ingkang sae. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Pun ngoten mawon. Mboten usah ngotot-ngotot. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula nyuwun ngapunten dhateng panjenengan khususipun Bapak Bupati, Sohibul Ma'had, keluarga Mbah Kyai Bastomi sedaya. Kula nyuwun ngapunten ingkang agung, kula mboten saged matur panjang-panjang. Niki pun jam 11. Kek kula niki wau ngriki nika nggih pun digeret teng ngene Kyai Arsad nika. Teng Trenceng ngoten lho. Mumpun to Yai sekedhap pun panjenengan pinarak panjen dahar tok mawon. Kula diwaten nggih pun kula teko dok niku pun mboten nyawang napa-napa langsung mangan. Batin kula terus mulih ngoten. Mboten angsal. Kula nyuwun tulung Yai panjenengan wakili atas nama Sohibul Bait. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ya nek Kiai senengane glembuk. Nek Kiai Arsad teng rika wau. Alhamdulillah para rawuh ingkang kula mulyakaken, mugi-mugi kita sedaya pinaringan sihat wal afiyah wal mu'afat daimah fiddin wa dunya wal akhirah. Mugi-mugi pinaringan panjang umur, panjenengan istiqomah, tumakninah, sakinah, diparingan husnul khotimah. Lan mugi-mugi putra-putra panjenengan sedaya khususipun ingkang wonten pondok pesantren menika sedaya dipun paringana futuh dening Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi ilmu ingkang manfaat, ilmun yuqarribuna ilallahi Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap ngaten kula matur nyuwun ngapunten ingkang agung. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ngimun monggo sareng-sareng ditutup kelawan Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam jamil anbiya'i wal mursalin min nabi ismi khadir baliya bin malkan alaihi wassalatu wassalam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wal mu'minina amin. Jamil awliya masyariqil ardi maghribiha bariha bakhriana makanu ila sultan awliya Syamsul Qadir Al-Jilani Syabul Qasim Al-Junaidi Syahabil Hasan Asyadzili Syahmat Al-Badawi Ahmad Al-Rifai wa Saqarani awliya hadhil balda awliya tis'ah alladzina sunna wa nazma qamatihim masyayikhina wa isma'ali fi kutubina kuliman ajazana abaina wa ajdadina khususan ila hadrati Mbah Kyai Bastomi wa man intasaba ilaihi min usuli wa furu'i ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wal mu'minina amin ya rabbal alamin innaka antal rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi suratil Fatihatil mu'azzamati wasafil masani wal Qur'anil azim anta ja'alana min ahlil khair wa anta amilana mu'amalataka li ahlil khair wa anta utina kulla khair wa anta qaddala alina bi kulli khair wa anta rizqana kulla khair wa anta hafazana fi dinina anfusina awlatina azwajina talamizina tilmizatina amwalina min kulli fitnah wa dhair min kulli fitnah wa dhair min kulli fitnah wa dhair innaka waliyyu kulli khair tafaddal bi kulli khair mu'ti kulli khair mani kulli dhair ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa aulatana wa dzurriyyatana wa talamizana wa tilmizatina ya Allah min ahlil ilmi wa min ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa min al-dair usukna wa iyyahum ilman nafi'a wa amal mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban nafi'an wasi'a wa du'a mujaba qalban khashi'a wa lisanan
dzakira yassir lana wa la tu'assir alaina tammim bil khair ya muyassir kulli asir yassir muradana fadikal wasi Allahumma sallimna al muslimin afatid dunya wa din salimna wa salliman ma'ana balaghna man ma'ana ayyibuna ta'ibuna rabbina hamidun rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi alamin al-fatihah. Semoga mauidhah hasanah yang beliau sampaikan tadi dapat kita petik hikmahnya dan sehingga akhirnya membawa kebaikan bagi kita semua. Hadirin yang kami hormati, acara demi acara telah kita lalui bersama. Dari pribadi kami selaku pembawa acara, apabila ada kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.